جميعا بحرمة هذا العروس فاقبلوا بترحيم والسرور رحمكم الله. يا ليل يا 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 ليل. Gimana, Bang? Alat musiknya udah saya bawa semua. Semua syarat udah terpenuhi. Apalagi, Bang? Bener, Bang, beli buah paya borongan, beli paya beli borongan, belinya di pasar induk. Saudara beserta rombongan dipersilahkan duduk. Alhamdulillah, Bang. Saya ulangin lagi ya, Bang. Iya, ya. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.